Wat giff Dir als Dokteren, déi komescher Situatioun, an där d'Politik sech jo elo selwer bruecht huet, wat giff Dir als Dokteren elo der Politik roden? Also ech perséinlech giff mol déi Kultur vun der Famill hei ganz grouss schreiwen. Ech perséinlech hunn och scho Leit an den Doud begleet, déi och Kriibs haten an sinn doheem gestuerwen. Also Esou dramatesch ass dat elo net, muss een net do mat mat Kanounen, wéi seet, op Spatze schéissen. Ech mengen, loosse mer emol d'Doktere gewäerden, emol dat éischt. Si hunn, wéi gesot, d'Vertraue vum Patient an den Dokter, normalerweis ass deen do, fir hinnen ze hëllefen. Wat ech virdu scho gesot hunn, ech verstinn net, datt de Staat iwwert Mäin Doud soll legiferéieren, an dat akzeptéieren ech guer net. An ech war viru 5 Joer war ech Deputéierten, bon, ech hunn dergéint gestëmmt, mee dës Kéier wär ech opgestanen, ech wär erausgaangen an ech hätt do eng Protestaktioun gestart, well ech wëll absolut guer net, dass do iwwer iergendeen iwwer mäin Doud soll decidéieren. Bon, ech géif der Politiker soen, hei, loosst d'Fanger an ech géif do ewech. Ginn aner Méiglechkeeten, fir d'Leit an den Doud ze begleeden. Wann ech Iech richteg verstanen hu virdrun, ass Äre Wonsch, Gitt eis elo mol d'Gesetz iwwer d'Palliativmedezin. Mer hätten et gär, mer brauchen et. Natierlech, mir brauche finanziell Moyen, mir brauche Personal fir d'Palliativmedezin an d'Palliativkonzepter. Well, nach eng Kéier gesot, d'Palliativmedezin ass an der Klinik net nëmmen an der Palliativstatioun, mee dat ass e Konzept, dat iwwerall, op all Statioun natierlech leeft. Datt mer dat endlech kënnen ausbauen an dat mer net nëmmen op d'Klinicke beschränken, mee selbstverständlech mat eise mobilen Antennen, wou mir am Norde virbildlech funktionéieren am Ament, datt mer dat Konzept kënnen ausbauen mat den Hausdokteren, wou jo dann d'Famillje kënnen zesumme bleiwen, och fir dat Stierwen. Well wann ech hinnen d'Moyenen net ginn, da soe vill Familljen, mir packen dat do net. Zu Recht, dat ass ganz schwéier. Mee wann ech hinnen eng palliativ Equipe derbäi ginn, déi se Dag an Nuecht kënnen uruffen, an déi kënnt och, jo, dat ass eppes immens Flottes natierlech. An dat Zweet ass natierlech déi palliativ Kultur, déi ech virdrun ugeschwat hunn. Ech mengen, dat däerfe mir ni aus dem A verléieren, datt et net nëmmen drëm geet, datt déi Leit, déi jonk sinn a gutt funktionéieren, datt déi am Bus gutt vun A op B kommen, jo, mee ech hätt och gär, datt déi aner do dra sinn an datt Leit do sinn, déi froen, Madame, Monsieur, ass hei een, dee Schwieregkeeten huet, fir erauszeklammen, jo? Dat heescht, mir mussen d'Initiativ ergräifen an net deenen ale Leit et zouschëssen, well déi trauen sech net méi. Roby Mehlen, Mer kommen awer nach eng Kéier zréck elo bei d'Politik, wa mer schonn d'Iwwerleedung elo praktesch offréiert kritt hunn. D'ADR, deeër hir Positioun ass elo am Virfeld vun deem, wat deemnächst elo an Zesummenhang mat dem Gesetzprojet iwwer d'Palliativmedezin an iwwer d'Euthanasie an d'Chamber erëm wäert kommen, kloer. Ech mengen, d'ADR bedeelegt sech zum Beispill net un engem Aarbechtsgrupp, iwwert deem elo iwwer Finesse geschwat gëtt, fir déi Gesetzpropositioun Euthanasie ëmzeänneren. Also d'Situatioun ass jo déi hei, D'Palliativgesetz ass mat alle Stëmme gestëmmt gi. Jiddweree seet, dat ass e gutt Gesetz, dat ass en absolut noutwennegt Gesetz an et soll esou séier wéi méiglech a Kraaft trieden. D'Euthanasiesgesetz huet zwar eng Majoritéit kritt, mee eng knapps Majoritéit. Dat heescht, do steet jo net esou vill Vollekswëllen hannendrun wéi hannert dem Palliativgesetz. Dofir si mir der Meenung, elo emol esou séier wéi méiglech dat total onëmstridden a vun all Mënsch als noutwendeg unerkannte Palliativgesetz a Kraaft ze setzen. De Statsrot huet zwar zweemol, an hat och Recht derbäi, fir der Chamber do eng Datz ze ginn, zweemol den zweeten, d'Entbannung vum zweete Vote constitutionnel refuséiert, mee näischt opposéiert sech deem, fir esoubal wéi déi 3 Méint ofgelaf sinn, d'Palliativgesetz eng zweet Kéier ze stëmmen, an da soll de Grand-Duc et ënnerschreiwen an da soll et a Kraaft trieden. An duerno sollen si kucken, datt se eens ginn. Dat ass einfach lamentabel. Ech Ech muss dat och nach soen, et ass jo esou komesch, wa vu Gewëssensfräiheet geschwat gëtt, an da gesäit een trotzdeem, wéi déi eenzel Bléck stëmmen. Ass dat, ass dat, dat muss jo e schrecklechen Zoufall sinn, datt an enger DP der praktesch nëmme sinn, déi derfir sinn, an enger LSAP der nëmme sinn, déi derfir sinn, bei deene Gréngen der nëmme sinn, déi derfir sinn, bei der csv der praktesch nëmme sinn, déi dergéint sinn. Gutt, bei is sënn d'Meenunge gedeelt, ech ginn dat éierlech zou, mee dat ass awer och dann méi eng éierlech Approche a wierklech den Ausdrock vun deem, wat deen Eenzelnen denkt. Ech gleewen och, wa mer éis Basis géinge befroen, datt do d'Meenungen och net einhelleg an déi eng oder an déi aner Richtung giff goen. Mee et ass, de Moment ass et Politique politicienne. Déi eng, déi soen, mir hunn d'CSV gepackt, mir hu se dës Kéier gepackt a mir loossen dat, mir ginn dat net méi aus der Hand, dat muss elo duerchgesat ginn. An erstaunlecherweis seet csv, jo, mee do ass, do ass e Vott, amplaz sech dann op hir Positioun ze behaapten, mam groussen C, dee se, wou se d'Kierch dann ëmmer als, als Wahlhelfer zwangsrekrutéieren. Da sollen se och soen, mir bleiwe stur op eiser Positioun a mir sinn einfach net dermat d'accord, well dat do e gesellschaftleche Broch duerstellt, dee mir als chrëschtlech Partei net kënne matdroen. Mee elo fänke se dann, an dat ass dat, wat ech am Ufank gesot hunn, déi Ambiguïtéit, dann, oh, da kucke mer, sinn awer bereet, do vläicht mat eis schwätzen ze loossen, datt een déi eng oder déi aner Positioun dann, dann do geännert kritt. Mee fir datt mer virukommen am Intérêt vun de Leit dobaussen, ass et absolut noutwenneg, datt dat Palliativgesetz esou séier wéi méiglech a Kraaft kënnt an ech denken, mir wäerten och alles ënnerhuelen, fir datt dat soll geschéien. Dat ass dat, wat d'ADR héchstwahrscheinlech, wann déi Saachen erëm op den Ordre du jour kommen, fir dat ze froen. Ob dann déi aner Parteien, wien eis dann nogeet, dat waarde mer da mat Spannung of. Dir Hären, ech soen Iech villmools Merci. Mir kënnen elo an enger hallwer Stonn net in extenso driwwer dee Sujet schwätzen, esou wéi ech et nawell gären Gemaach hätt. Ech giff Iech bieden, wann der méi Informatioune wëllt, gitt op eise Site adr.lu. Do setze mer un als Unhang un dës Emissioun e puer Documentatiounen drop, wat Palliativmedezin ass, an och e ganz interessanten Avis vum Conseil national d'éthique, pardon, aus dem Joer 1998. Ech soen Iech dobausse Merci fir d'Nolauschteren, fir d'Nokucken. Bis déi aner Kéier.